Paulo Mendes. Taro bel ar draws y cae at Aaron Edwards. Edwards yn gwthio ymlaen ac yn canfod Ryan Harrington. Harrington ddim cweit yn gallu cadw'r bel ar dir y byw. Ac er bod Paulo Mendes wedi troi'r croesiad i mewn, oedd chwiban y dyfarnwr wedi hen fynd. Stratoulis efo'r gic. Teg at y postyn pella. A mae mewn! Oddi ar ben George Horan, y capten. Mae fe sleifiodd Horan i ffwr o weddill y chwaraewyr a canfod lle ar y postyn pella. Ei beniad o nôl ar draws gôl yn canfod yr hwyd. Holmes codi'r bel i mewn i'r cwrs cosbi. A di heb gael ei chlirio! A ergyd Aaron Edwards yn cael ei harbed, cael ei throi heibio'r postyn gan droed Kelland Absalom. A mae'n bosib y dyla honna wedi bod yn ail gôl i Gei Connah. On your toes, Paolo! Toes, Paolo! Cyfle arall i Aaron Williams i lansio'r bel i mewn i gwrt cosbi pen y bont. A mae di disgyn at Aaron Edwards. Harrington! A gergyd Harrington ochr y cwrt cosbi, heibio i'r postyn. Ond eiliadau cyn hynny, mi o na gyfle gwirioneddol i Aaron Edwards ar y postyn pella. Ond Absalon yna eto. Aaron Williams yn penio ymlaen. Yn y bel yn disgyn i lwybr Kai Whitmore. Mael Davies. Eto, mae wedi disgyn i Whitmore! A gergyd Kai Whitmore ar y targed o ochr y cwrt cosbi. Andy Firth unwaith eto, ymhell allan o'i gwrt cosbi gymryd y gic. Y bel ymlaen, oddi ar Wild. Ar eilydd, Mike Hayes, cael yr ergyd i mewn. Mike Hayes yn ôl yn lliwiau Cei Conna ac yn canfod Ryan Stratoulis sy'n carlamu ymlaen lawr y canol. Stratoulis efo'r ergyd! Ac Absalon yn llwyddo ar ôl i harbed i, yn llwyddo i gyrraedd y bel rydd just cyn i Mike Hayes gyrraedd yno. Satoulis yn canfod Mike Hayes, di Mike Hayes ddim yn camsefyll! Ac ar ei ymddangosiad cynta yn ôl yn lliwiau Cei Connah, mae Mike Hayes yn sgorio Pas Ratoulis yn hollti'r amddiffyn, a doedd Mike Hayes ddim yn camsefyll. Mae Cei Connah ddwy ddim ar y blaen. Wood yn rhoi'r meddiant yn syth yn ôl i Gei Connah. Bel ar draws at Pinto, ergyd Pinto yn cymryd gwiriad a bron a chanfod cornel isa'r rhwyd. Ond Celland Absalom unwaith eto yn cael ei law at y bel a troi'r bel heibio y postyn am gic gornel.